السلام عليكم ورحمة الله. معاكم مستر علي من موقع English to Fun. النهاردة إن شاء الله هنراجع مع بعض Unit 16 The Importance of Trees، أهمية الأشجار. نبدأ بالمين vocabulary. sap يعني عصارة أو نزغ، أو لها معنى تاني verb معناها يثبط أو يحبط، يعني يثبط أو يبطئ. تمام، يثبط عزيمة شخص وهكذا. sap عصارة. turpentine trunk roots leaves rings branch bark toothpaste seeds. absorb أو absorb الاتنين صح في النطق. take in cardboard extract add cut down calculate breath breathe count chemicals amount wide widen width tube soil rubber products harden materials dig explanation gloves fruits fuel remove. Expressions and idioms. soak up take in soak up take in يعني يمتص. in addition to keep away from keep away from kind of depend on protect from wait for good for drill into extract from musical instrument do or cause damage to paint remover made from made of make a list make space out of يصنع حاجة من حاجة make medicine global warming drill a hole in. language notes. bark B for book. لو noun معناها لحاء، لو verb معناها يمدح. لكن park P for pen معناها منتزه. لو noun لو verb معناها يركن السيارة مثلا. count يعد أو يحسب. calculate يحسب الناتج بالأرقام. تمام، لكن count يعني أنا لسه بعد 1 2 3 4. لكن calculate 1 plus 1 equals 2 وهكذا. extract يستخلص. attract يجذب. paperback ورقي الغلاف، يعني الغلاف ورقي. backpack يعني عقيبة تحمل على الظهر. backpack لكن دي paperback. weather الطقس. weather إذن أو سواء، يبقى الفرق في الحروف وليس النطق. نطق واحد weather. route وليها نطق تاني route، لذلك بنقول راوتر احنا، لكن النطق المور common route مش route. tube tub. weather climate طقس فترة قصيرة، يوم يومين ثلاثة. climate يسود لفترة طويلة، مناخ. release أو هنا release النطق السليم بتاعها release، ما نقولش release. realize يدرك. wonder يتساءل. wonder يتجول. طبعا ده نطق البريتش. الامريكان wander، بس هنا نقول هنا نقول يبقى wonder لو هنتكلم امريكان تبقى wander. بريتش wonder wonder. خلاص كده. طيب نيجي بقى كلمات فعل واسم وصفة. widen width wide. lengthen long. طبعا هنا ممكن نقولها lengthen او lengthen، بس الاخف lengthen من غير الجي silent. نفس الكلام في length تبقى length او length الاتنين صح. نفس الكلام في strengthen و strength او strength. strong hardness الصلابة نفسها اسمها hard يعني صلب او صعب. sharpness sharp. shortage short. deepen depth deep.
كلمة height ملهاش verb فتبقى height high height high. طيب نيجي للفعل help يساعد. عايز اقول يساعد شخص في حاجة او يساعدني. he helped me to do. he helped me to do يبقى ممكن اقول to help me to او he helped me do يبقى ممكن to و do على طول. to do او do على طول، يعني ممكن تاخد to وممكن تاخد مصدر على طول من غير to، الاتنين صح. لكن اقول يساعد شخص في حاجة يبقى he helped me with my homework في اداء واجبي. مع مثلا هقول مثلا البنت تساعد امها في اعمال المنزل يبقى نقول the girl helps her mother with housework. with كلمة use يستخدم. تمام. we use wood to make furniture. نستخدم الخشب لنصنع to make، لكن عاوزين لصناعة يبقى for making، لكن يستخدم يبقى wood is used as a fuel. يستخدم الخشب كوقود as a fuel. طيب نيجي بقى للإكسرسايز on vocabulary. Number 1 بيقول I'm so tired. أنا متعب جدا. My poor befuddled brain can't space anymore. كلمة طبعا poor هنا يعني مش فقير، يعني مسكين. يعني عايز يقول عقلي befuddled يعني ال very confused المشوش. عقل المشوش المسكين لا يستطيع أن يستوعب أكثر من ذلك. يستوعب يعني absorb. احنا قلنا absorb يعني يمتص، ومعنى تاني يستوعب. تمام كده. constant criticism النقد المستمر. space you of your confidence يعني بيثبطك يحبطك، يبقى هنا جاية بمعنى الساب. خلي بالك ساب هنا verb معناها يثبط عزيمة شخص وهكذا. تمام كده. لكن كلمة sobs هو sob لو noun معناها رشوة. تمام. لو verb معناها يداهن، يعني يتكلم كلام جميل كده زي ينافق كده يداهن. خلاص. It takes about 3 days for the space to sprout. sprout يعني تنبت، يبقى أكيد seeds البذور. تمام. هتاخد مثلا 3 أيام عشان تنبت. The biggest obstacle in our way was أكبر عقبة في طريقنا was a tree كانت شجرة، أو was a tree حاجة بقى in the road، يبقى أكيد a tree trunk جذع شجرة. The jeweler skillfully engraved الجواهرجي skillfully بمهارة engraved يعني حفر the initials يعني الحروف الأولية من أي اسم on the أكيد ring on the ring. Number 6 the doctor succeeded in space the peanut from Jack's nose. الدكتور نجح في ايه بقى الفول السوداني من أنف جاك، يبقى استخلاص، يبقى succeeded in extracting the peanut from Jack's nose. Have you anything further to space to this discussion أو the discussion؟ يبقى واضح جدا عندك أي معلومات إضافية ممكن تضيفها، يبقى to add to the discussion. The space of the river at this point is quite amazing. عايز يقول إيه بالنسبة للنهر في هذه النقطة مذهل جدا. يبقى عايز يقول هنا الاسم، يبقى عايز يقول ان عرض البحر يعني the width of the river. It's terribly smoky in here. يعني هنا الجو فيه دخان كتير. I'm just going out for a breath of fresh air. breath يبقى انا محتاج الاسم، والاسم breath لكن الverb breathe. They space a shallow pit. shallow pit يعني ايه؟ يعني حفرة ليست عميقة. تمام. shallow pit and threw the bodies into it ورموا الجثث فيها، يبقى حفروا they dug a shallow pit and threw the bodies into it. They were making a tremendous space of noise last night. احنا قلنا ايه الفرق بين amount quantity. الاتنين ساعات يبقى نفس المعنى، ولكن لما يجيب لك في مقارنة ما بينهم وجايب حاجة لا تعد هتروح مع amount على طول، لكن quantity يعني كمية يمكن عدها. تمام. Mother asked me to space these knives as they do not cut very well. يعني بتقول لي ايه عايزين السكين دي تبقى حادة، يبقى to sharpen أن يحد من يجعلها حادة. sharpen this knife. يبقى هو محتاج الايه؟ محتاج الverb هنا.
وكله أفعال لكن في المعنى sharpen الوحيدة اللي تمشي معاها. Number 13 I will tell you how. هقول لك بقى ازاي to space money from him as he is so stingy. واحد يقول لك money يبقى count money. لا احنا اتفقنا يا شباب احنا مش عايزين حفظ ومش عايزين تشوف كلمة يبقى في كلمة، لا احنا عايزين نفهم الجملة عشان شفت الامتحانات التجريبية اهو ما جايبها لكم يعني حاجات ايه محتاجة فهم عشان تجاوب. يبقى I will tell you how to. طب ازاي count money from him يعني تعد الفلوس منه as he is so stingy لانه بخيل؟ لا اكيد تطلع منه الفلوس يبقى extract تستخلص منه المال. Trees go through the space growing and losing leaves every year. يعني عملية growing and losing leaves إنبات وخسارة الأوراق يعني سقوط الأوراق أو إنها تنبت من تاني يبقى the process of growing and losing leaves every year. Number 15 بيقول a tree's space supports a mass of branches and leaves. إيه اللي بقى بيدعم ال branches و leaves؟ أكيد trunk الجذع تمام كده trunk. Number 16 space is the liquid that carries food in tree. liquid أكيد يبقى هو sap تمام carries food in tree. Number 17 space help trees to take in light from the sun. بتاخد الشمس أو الضوء من الشمس يبقى أكيد ده الأوراق يبقى leaves. 18 space is some kind of very stiff thick paper used for making boxes. هو نوع من كلمة stiff يعني قاسي أو صلب. thick paper يبقى ورق سميك قوي أكيد يبقى هنقول الكاردبورد cardboard. Every year soft space below the bark of a tree form new wood. احنا خدناها في النص انه every year soft cells خلايا ناعمة below the bark of a tree form new wood. Every year كل عام the cells under the bark of a tree هي السيلز اللي هي كانت soft بيحصل لها ايه and become new wood أكيد تتصلب يبقى harden تمام تتصلب and become new wood. Number 21 if it's a space year the rings are narrower احنا قلنا لو narrower تضيق يبقى إذا مفيش مطر يبقى a dry year وعكسها تماما لو wet year أو rainy year. By heating wood we get لو سخنا الwood هنحصل على we get that can be used to make medicines. يبقى لا مش turpentine يبقى chemicals. لما نسخن الخشب تطلع مواد كيميائية نستخدمها ايه لصناعة بعض الأدوية. Number 23 cutting space trees causes damage to the environment. يبقى أكيد cutting down قطع الأشجار cutting down trees. Car tires and the bottoms of some shoes are made of rubber. Do you know where sports space can be sold؟ احنا نقول معدات رياضية اسمها sports equipment على بعض كده musical instruments sports equipment. More trees should be planted space the sides of our streets. يبقى عايز يقول على بطول جانبي الطريق يبقى along the sides of the streets. My new trousers are too long. البنطلون الجديد بتاعي طويل جدا. So my mother is going to shorten them for me. أكيد هتقصرهم يبقى shorten them for me. Only by space the tree rings scientists can calculate its age. قلنا نقدر نحسب عمر أي شجرة بعد by counting the tree rings حلقات الشجرة. People use turpentine to space paint. احنا قلنا to remove paint لإزالة الطلاء. Rings don't have the same space every year. طبعا هو هيتكلم عن الويدث احنا قلنا ايه ان تبقى عريضة او مش عريضة بالنسبة للرينجز يبقى اتكلم عن الايه الويدث بتاعها العرض بتاعها. Scientists can space a piece of wood from the tree bark to calculate its rings. يقدر يستخلصوا قطعة من الايه piece of wood قطعة من الخشب يبقى extract a piece of wood. طبعا manufacture يعني يصنع تمام.
She used rubber space to protect her hands from chemicals. يبقى rubber gloves. قفازات مطاطية أو بلاستيك. That film is so popular that the queues to see it. يعني الفيلم ده مشهور جدا لدرجة إن الطوابير مالها بقى بتطول كل يوم. يبقى lengthen. يبقى إيه؟ lengthen every day. That old bridge over the river is very weak. الكوبري ده ضعيف جدا. They will have to space it soon. أكيد لازم يقووه. يبقى strengthen. The space protects the living part of the tree and the tubes. أكيد البارك لحاء الشجرة. تمام كده. The country suffered from space as there was no rain for long. يبقى عانت من جفاف. اسمها ايه؟ drought. تمام. لكن دي اسمها ايه؟ draft. هي نفس كلمة draft دي يعني مسودة وليها معاني تانية كتير. The more rain there is in a year. احنا قلنا كلما زاد المطر كلما ايه اصبحت حلقات الاشجار اعرض. يبقى wider. The wider the tree rings are. The mother used space to remove the paint stain on the coat. يبقى أكيد استخدمت turpentine عشان تشيل بقعة الطلاء. Trees protect us from global warming because they help the earth to breathe. بتساعد الكرة الأرضية أن تتنفس. Trees give us valuable space like turpentine. خلي بالك من الحته دي. واحد يقول لي turpentine يا مستر يبقى liquid. لا هو بيتكلم عن عموما الاشجار تعطينا ايه؟ مواد كيميائيه مثل التربنتاين. تمام. يبقى لا هو دلوقتي بيتكلم عموما. يبقى تقول chemicals. والتربنتاين ده جزء من الكيميكالز. تمام. اي نعم هو liquid. هي مش بتدينا سوائل كتير تانية. لا هو بيتكلم عن عموم الشيء. يبقى chemicals ومن ضمنها التربنتاين. تمام. لكن لو قال لك تربنتاين هتقول له is a liquid. هو سائل. تمام كده. Trees take in CO2 اللي هو carbon dioxide and give take in يبقى give out. تمام. give out O2 اللي هو الأكسجين. We can make paper space wood from trees. يعني من يبقى out of wood من الخشب. We can use wood as a for cooking and heating. واخدينها as a fuel كوقود للطبخ والتسخين أو التدفئة. Number 44. Wheat grows well on fertile دي American. ممكن نقولها fertile دي البريتش. تمام. يعني خصب. space أكيد يبقى تربة خصبة. يبقى fertile soil. You can use space to brush your teeth. أكيد toothpaste. Why don't you space your ideas with your colleagues. أكيد ليه ما تقارنش أفكارك بأفكار أصحابك. طيب واحد ممكن يقول لي يا مستر ما في حاجة اسمها trade your ideas يعني تبادل الأفكار مع أصدقائك. لا تبادل الأفكار مع الدول more formal. لكن هنا واضح جدا مع أصحابك مش هتقول trade يعني. تمام. Turpentine which is used a paint remover is made from the space of trees. يبقى أكيد من الساب. يصنع من الساب of trees. Number 48. Pianos, violins and drums are all musical أكيد instruments. قلنا على بعض اسمها musical instruments. This road is too narrow for all today's traffic. الطريق ده ضيق جدا على زحمة المرور اللي احنا فيها دلوقتي. So they are going to أكيد هيوسعوه. يبقى widen it. A space grows on a plant or tree and has seeds inside. يبقى الثمرة أو الفاكهة. يبقى fruit. تمام كده. لأن ينمو على النبات وكمان في إيه؟ في جواه بذور. يبقى أكيد دي fruit. The space are the parts of trees that grow under the ground and find water. يبقى أكيد roots. الجذور. Hello, I know a tree's leaves help it to take in light. تمتص. take in light. In this way, we can find space what the weather was like. يبقى نكتشف. يبقى find out.
like our skin مثل بشرتنا. the bark protects the space part of tree. يبقى الجزء الحي اسمه the living part. واحد يقول لي يا مستر alive، هقول لك لا، ما ينفعش تقول alive وبعدها اسم. هتقول ايه؟ مثلا هتقول ايه the part of the tree is alive، ماشي. لكن هنا نقول اسم مع صفة يبقى living part، جزء حي، living part. It's important to keep animals away from young trees. واضحة جدا. away from بعيدا عن. The water formed space after the stone fell in. بعد ما وقع الصخرة أو هنا الحجر الصغير وقع، أكيد كون حلقات دوائر كده في المية. لما ترمي الحجر أنت كده في المية بيعمل دوائر، تمام؟ rings، حلقات. He talked with her to make sure of the space of her feelings toward him. يبقى عمق المشاعر، يبقى depth of feeling، ليتأكد من عمق مشاعرها تجاهه towards him. A space is a pipe، هي أنبوبة that liquids or gases go through. liquids أو gases بيروحوا جواها. go through يبقى أكيد a tube. a tube. The police are working on two crimes. يعمل على جريمتين، يعني شغال في جريمتين. The nurse put the blood. The nurse put the blood. الممرضة وضعت طبعا أنا قلت put هنا وضعت عشان لو مضارع كنا قلنا puts. وضعت الدم in some space to send it to the laboratory. يبقى أكيد وضعته في tubes، أنابيب، عشان تبعته للمختبر. Cooking oil زي زيت الطهي is space from the seeds of certain plants. يبقى يستخلص، يبقى extracted، is extracted. تمام كده. Egypt exports a lot. هنا exports ولا exports؟ لا exports عشان هنا ده verb، تبقى exports تصدر a lot of space to other countries. يبقى a lot of products to other countries. A swing hung from the space of a tree. يبقى أكيد المرجحة متعلقة فين؟ في يبقى هنقول مثلا فرع الشجرة، branch of the tree. تمام كده. The space of the streets caused many traffic problems. يبقى أكيد يبقى إنه كون الطريق ده ضيق، يبقى عايز الاسم، يبقى the narrowness، ضيق الطريق. تمام. The rich can perform space services for the poor. يبقى أكيد rich بيقدم، ممكن يقدم إيه؟ valuable services، خدمات قيمة، valuable services.